Evet, ben şu hikayeyi almak istiyorum senden. Yavaş yavaş. Hangi hikayeyi? Dedenle alakalı çok ilginç bir hikaye anlamış. Ya dedemle alakalı şöyle bir hikayem var. Onu anlatayım. Benim rahmetli dedem 85-86 yılında vefat etti. Ve 86 yaşına kadar uçakların uçtuğuna inanmıyordu benim dedem. Çok güzel bir insandı ve yani ben şu ifadeyi dedemin ağzından duymuştum. Dedem şey demişti. Oğlum, ben uyurken üzerime sabah güneşinin doğduğunu hatırlamıyorum. Yani hiçbir sabah güneşi doğmuş olmasın ki ben o esnada uyuyor olayım. Hep uyanıktım diyor. Hatta o hassas zamanlarda köyün Kur'an gömücüsüymüş benim dedem. Gerçekten. Kur'an gömerlermiş. Hani ne olur ne olmaz Kur'an kursları falan. Anladı izleyenlerimiz onu. Hani olur da tahrif edilecek olursa burada var. Hani işte şu incir ağacının dibinde falan diye. İşte uçakların uçtuğuna inanmıyordu benim dedem. İşte biz diyorduk nereden geldin oğlum? İşte şuradan geldim. Nasıl geldin? Uçakla. Uçakla geldik deyince dedem böyle yapıyor. Allah. Deli misiniz oğlum siz falan yapıyordu. Ya dede vallahi uçakla geldik. Niye yalan söylüyor falan. Dedem ömrü billah uçakların uçtuğuna inanmadı. Hatta bazen camiye giderdik beraber. Ben çocuktum o zaman. İşte uçak geçerdi mesela. Önceden bu kadar çok uçak nadir görüyorduk gökyüzünde uçak. Dede bak işte uçak derdim. Bak işte orada uçuyor falan. Dedem hiç başını gökyüzüne kaldırmadan hani nerede yok uçak uçmaz oğlum Mecnun musunuz siz falan der. Yoluna devam ederdi. Ve bir gün işte ben üniversitede Samsun'da okurken annem aradı. Dedi ki oğlum işte deden sekarat halde vefat edecek ölüm döşeğinde. İsterseniz bir gelin dedi. Biz de dedem ve nenem hep bizim evimizdelerdi. Yani amcalarım da var, halalarım da var ama dedem nenem hep bizde kalmayı tercih etti. Babam vefatından sonra da bizle beraberlerdi. Dedem de nenem de. Böyle 65 yıllık, 70 yıllık ehli tasavvuftu yani böyle seyri sülükleri vardı. Müthiş insanlardı. Hem nenem hem dedem. Elhamdülillah. Onların duasıyla belki hani sapıtmadık sonradan. Çok şükürler olsun. İnşallah da böyle devam eder. İnşallah. İşte gittik. Dedem böyle yatıyor. İşte üstünde beyaz mintan böyle. Başının altında yüksek yapmışlar. Beyaz sakallar böyle yapışmış burasına. Ablam işte böyle pamuğu ıslatıyor. Dudaklarını ıslatıyor falan rahmetli dedem. En büyük abimiz var Muhittin abim. O başında İbrahim abim ben falan böyle. İşte dedem gözleri kapalı ama böyle ayet okuyor dudaklarından. Ama ne okuduğu belli değil. Hangi ayet okuyor falan böyle. Bilinci de kapalı. Bir ara açtı gözlerini. Kendine geldi. Böyle sessizce siz mi geldiniz yavrum falan dedi. İşte dedik dede biz geldik falan. Sen nasıl geldin dedi. İşte ben dedim ki uçakla de dedim. Ben uçakla deyince dedem o halde bile böyle yaptı. Allah Allah deli misiniz siz ya falan diye böyle. Dedim vallahi uçakla geldik falan. En büyük abim hani daha cesur konuşabiliyordu yaşı daha büyük olduğu için bizden. Dedeme dedi ki dede bak dedi gittin gidiyorsun. Ya bu konuda anlaşalım bu uçaklar uçuyor dedi yani. Sen niye inkar ediyorsun dede bak işte yani ölüm döşeğindesin bari kabul et bunu falan dedi. Yaklaşın bana çocuğum dedi yaklaşın. Biz yaklaştık dedem böyle. Dedi ki yavrum dedi ben uçakların uçtuğunu biliyorum dedi. Ama dedi onlar da dediler ki Resulullah'a sen bu tepenin başına çık. Ayı parmağınla işaret parmağınla ikiye ayır. Onlar yarım yarın gelsinler paçalarının önünde dursunlar. Başında birleşsinler. Biz senin Allah'ın peygamber olduğuna inanacağız. Efendimiz Allah'ın izniyle o mucizeyi gerçekleştirdi. Sonra dediler ki Ebu Talib'in yetiminin büyüsü gökleri sardı. Büyücüdür dediler. Onlar benim efendimin mucizelerine inanmadılar. Ben de onların mucizelerine inanmıyorum yavrum dedi. Uçaklar uçmuyor çocuğum dedi. O an anlamıştım yani bu nasıl bir sevgi, bu nasıl bir intikam duygusu. Bu nasıl bir insanın içine batar ki o uçağı bir mucize olarak görür ve Efendimizin mucizelerini kabul etmedikleri için ona inanmaz. Yani dedeme göre insanlar bir yalan için bilet alıyorlardı. Bir yalana biniyorlardı, o yalanla uçuyorlardı ve o yalanla bir yere iniyorlardı. Oysa ki dedeme göre hepsi yalandı uçaklar uçmuyordu. Ya bu tam böyle hikayelik fikir. Dedem işte işte bunu sonra işte vefat etti işte. Allah gani rahmet eylesin.